Stoję dziś przed Państwem jako przedstawiciel bardzo specjalnej szkoły artystycznej, uczelni o ogromnych tradycjach, która wykształciła najwybitniejszych artystów filmu w tym kraju. Opieram tę opinię na weryfikowalnych faktach, nie na próżnej potrzebie karmienia naszego ego. Jednym z fundamentalnych pojęć, na których wzrosła jakość naszej szkoły, jest wolność artystycznej wypowiedzi. W przypadku sztuki założenie tyle naturalne i piękne, co ambitne i niezwykle trudne w codziennej realizacji. Pamiętam, kiedy jako młody chłopak, uniesiony i jednocześnie przerażony faktem zdania egzaminów wstępnych na reżyserię, przekraczałem mury szkoły na Targowej. Moje oczekiwania były nieposkromione, idealistyczne i bezkompromisowe. Oczekiwałem spotkania z mistrzami, niebywałego artystycznego fermentu, artystycznych wyzwań ponad miarę. Trzeba było czasu, by zrozumieć, iż szkoła filmowa nie namaszcza nikogo na wielkiego artystę kina. Jest szkołą w swym rdzeniu taką samą jak wiele innych, a o jej absolutnej wyjątkowości stanowi energia, duchowy i intelektualny format wybitnych nauczycieli. Taką niezwykłą indywidualnością był i pozostanie Grzegorz Królikiewicz. Film jest medium specyficznym, trochę kalekim, pozlepianym z różnych zapożyczonych z innych dziedzin technik konstruowania komunikatu. Jest w nim wszystko, jednocześnie nic. Uzależnienie filmu od wielkich pieniędzy, a także jego zdolność do generowania wielkich pieniędzy zatruła tę gałąź sztuki, sprowadzając ją często na manowce handlowania produktem. Zbyt często film jest dobrze opakowaną duchową wydmuszką. Grzegorz Królikiewicz nie pozwalał na takie podejście do kina. Był wielkim wychowawcą i tropicielem artystycznej nieszczerości, wewnętrznego zakłamania, maskującej anemię naszych postaw, fałszywy błysk zewnętrznej politury. Był być może najgłębszym i najbardziej bezkompromisowym z artystów filmu, z jakimi danym było nam się w szkole filmowej spotkać. Rozpalony jak hutniczy piec, trawiony ciągłą wewnętrzną gorączką, koniecznością tworzenia prawdziwych międzyludzkich wiązań i rewidowania wszelkich myślowych schematów. Wskazujący zawsze drogę opartą na absolutnej artystycznej szczerości, próbie odrzucenia wszelkich masek. Szalony, zapraszający na zajęcia hipnotyzerów i proponujący nam analizę filmowych ujęć puszczanych do tyłu 5, 10, 15 razy. Pamiętam, jak godziny wpatrywaliśmy się w śnieżący telewizor, śledząc namacalne jego zdaniem ślady wielkiego kosmicznego prawybuchu. Był prawdziwie bezkompromisowy, często napastliwy i intelektualnie agresywny, zawsze w pozycji atakującej. Z drugiej jednak strony, niebywale precyzyjny, operujący niezwykłej gęstości i urody językiem, który porządkował chaos, ujmował w sensy to, czego sami nie umieliśmy nazwać, czego nikt tak naprawdę poza nim nie umiał nazwać. Dawał poczucie sensu, ale dawał także poczucie bezpieczeństwa. Był wielkim erudytą i analitykiem. Pokazywał nam, jak szaleństwo i metoda łączą się z imponującą skuteczną intelektualnie i duchowo całość. Stymulował nasz rozwój w niebywały, zaskakujący i skuteczny sposób. Potwierdzał swoją wielką klasę poziomem własnej twórczości, prawdziwej, gęstej, o niebywałym formalnym i duchowym potencjale. Zawsze skupiony na priorytetach, z dala od blichtrów i przesłodzonych konfitur bycia reżyserem w tym kraju, imponował bolesną, wręcz zawstydzającą, ale też ogromnie inspirującą niezłomnością postawy. Dla nas studentów była to najcenniejsza lekcja tego, czym jest artystyczna wolność. Lekcja gwałtowna i skuteczna, jak uderzenie pioruna, a jednocześnie pełna przyjaźni, opieki i bezcennej dla nas świadomości, że mamy swojego mistrza. To on, jak mało kto, współtworzył przez całe swoje życie fenomen szkoły filmowej w Łodzi. Odejście Grzegorza Królikiewicza jest dla nas stratą, której nie da opisać się słowami. Pozwólcie Państwo, że na koniec zadyktuję mu bardzo krótki wiersz wielkiego XIX-wiecznego angielskiego poety Gerarda Manleya Hopkinsa w przekładzie Stanisława Barańczaka. Wiersz, który nieodparcie ze zmaganiem Grzegorza Królikiewicza z jego postawą i z jego energią mi się kojarzy. Wiersz nazywa się
ofiara o poranku, w południe i wieczorem. Twarzy pod rzęs trzepotem, rumieniec, kręty zarys ust, złoto loków, lotne oko, wszystko to naraz, całą żywość tych żarów, całą czystość tych czarów, póki czas Bogu daruj. Mózg i muskuł, gdzie szczodra natura ma swój pałac, pierś i pięść, bark i biodro, moc, co dyszy i działa, ten szczyt, ten kwiat, to szczęście, niech nie zabawką będzie, lecz Chrystusa narzędziem. Mądrość, co świat przeniknie wzrokiem władczym, wnikliwym, dojrzałość, co nie stygnie jak żar w popiele siwym, to, z czego życie zbiec chce, to, z czym piekło chce mieć cię, masz ofiarować. Śpiesz się.